Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 1, chang 1na pat chang 23 chan. Chang 1. Pathen lungchama Christa Jesu solchah Paul in Ephesus a um mitheng ho chule Christa Jesu a tahsante ho henga. Chang 2. I Pau Pathen le Pakai Jesu Christa a konin lungsetna le lungmon naheng uva um hen. Athupi: Christa a lhagao vangbohna phabep. Chang 3. I Pakaiyu Jesu Christa Pa le Pathen vahchoijin um hen. Aman eiho lhagao phattheina tin tangin Christa a van hoa phatthei eichan ui. Chang 4. Ajeh chu aman vannoi bulphu doh masanga pat ama anga ngailutna le thenga chule nolna beihela i um theina dinguva eiho eina lhendohsau ahin. Chang 5. Jesu Christa vanga alamcha dinga eina got masahsau ahi. Hichu ama lunggot le lungdeilam bang dungjuija ama milungset loupi jeh chu vahchoi dinga. Chang 6. Angailut alungtoh pa a lungsetna chu manbeija eiho chunga ana lhut ahitai. Chang 7. Hiche alungdei vanga chu eiho athisana kilhatdoh ihiuve. Lungsetna a ihou dungjuija isuhkhelna jouseu ngaidam ichan u ahitai. Chang 8. Hiche lungsetna a chu aman chihna le lunggel themtah a chu eivuh dimu ahitai. Chang 9. Chutia chu aman alungngaito le alungdeilam dol dungjuija alunggil thuguh chu eiho eihetsah a, aphat alhin tenga dinga ama a gotsa akoi ahi. Chang 10. Hichu van hoa thil chengse le leija um thil chengse aboncha Christa a gopkhom sohna dinga ahi. Chang 11. Chule masanga patna Christa a kinema kingaija eiho, eiho a kona ama loupi vahchoina asoh theina dinga. Chang 12. Lunggot dungjui tah a ijakai subukimpa chun ama lunggot dola eigotsau ahin, eiho hiche Christa a chu Pathen goulo ding ihiu ahitai. Chang 13. Ama chu nanghon jong thutah huhhinga umna thupha chu najah uva, ama natahsan uva thutepsa Lhagao Thenga mohol kinamah nahitauve. Chang 14. Hichu eilhatdoh dingu kinema ama loupi jeh chu vahchoi dinga hiche Lhagao Theng chu igoulo dingu khamgahna ahi. Athupi: Chihna ding le hetna dia taona. Chang 15. Hijeh chun Pakai Jesu a natahsan u le mithengte nangailut nau thu kajan. Chang 16. Keiman jong nangho jalin katao chanin tanglouvin kathangvah jinge. Chang 17. I Pakaiyu Jesu Christa Pathen loupina Pa chun ama hetna lama chihna le thu kilah hetdoh them theina lhagao napehna dingun. Chang 18. Eikounau kinepna hi ipi ahi? Mitheng ho lah a agoulo ding loupina ahao jeh chu ipi ahi? Chang 19. Atahsana eiho dinga athahat athilbol thei chungnung jeh nahet theina dinguva nalungmit u vahsah a auma athahat athilbol theina dungjuija. Chang 20. Aman Christa a abola, athiho lah a kona akaithouva, van hoa ama jet lama atousah ahitai. Chang 21. Vaipipu hi thuneina, thahat thilbol theina, vainei, chule min kisah jouse chunga chungnung pen ahi. Tu hiche vannoi leiset chung jenga hilouva, khonunga hung lhung dinga jong ahi. Chang 22. Chule aman thil jouse ama thunoija akengto noija akoisoh ahi. Chule houbung dia thil jouse luchang hina ape ahi. Chang 23. Hichu ama tahsa ahi a, ama dimset banga ijakai adimsah ahi. Hichu nahetna dinguva taoji a kahi. Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 1, chang 1 na pat chang 23 chan.